Merhaba dostlar. Bu sefer sizi daha önce hiç tatmadığınız bir yolculuğa çıkaracağız. Yunan adalarının en lezzetli rotalarından birini takip ediyoruz. Bu kez sadece gastronomi konuşacağız. Midilli'ye, meşhur Kalloni sardalyasının izini sürmeye gidiyoruz. Hem Kalloni'de her yıl düzenlenen Sardalya Festivali'ne katılacağız. Hem de bizi bazen çok bilinmedik, bazen de önceki Midilli videolarımızdan çok iyi tanıdığınız bir dostumuzun restoranında ağırlayacaklar. Önceki Midilli videoları demişken onları da şuraya koyayım. Önceki bölümlerde bir gezi rotası hazırlamıştık Midilli için size. Hatırlarsınız Midilli'de yaşayan Derya Hanım ile buluşmuş. Midilli'yi onun önerileriyle keşfetmiştik. Ama şimdi söylediğim gibi bu bölümde lezzetli sürprizler sizi bekliyor. Hazırsanız başlayalım. Yaz döneminde ilk defa bu kadar çabuk geçtik gümrükten. Yaklaşık 5 dakika falan sürdü. Sırada yoktu. Midilli her zamanki gibi çok hızlıydı. Bunun yanında İlkva diye bir araç kiralama yerinden arabamızı kiraladık. 2000 kilometrede neredeyse sıfır bir araba verdiler. Tertemiz ve çok hızlılardı. Fiyatları da uygundu. Orayı da öneririm bu arada. Evet, bu adanın dünyaca bilinen adı aslında Lesbos. Adının nereden geldiğinin ilginç hikayesini ve anlamını önceki videolarımızda anlatmıştık. Şimdi biz adanın merkezi Midilli kentindeyiz. Bizim isimlendirmemiz de aslında bu merkezin adından geliyor. Aracımızı buradan kiralayıp batıya doğru daha turistik bölgelere geçeceğiz. Zaten orada konaklayacağız, Petra'da. Denize girilebilecek plajlar ve fiyatları hakkında bilgi vereceğiz. Sonra da akşam yemeği çok özel bir yerde olacak. Dedik ya, bu videoda sadece gastronomi konuşacağız. Evet, arabayı kiraladık. Midilli'nin lezzet serüveni başlıyor. İlk durak Petra demiştik ama programda bir değişiklik oldu. Son gün sizi Mantamodos'a götürecektik. Onun yerine ilk gün. Şimdi Mantamodos'a gidiyoruz. Orada bizden bir lezzet var gene. Onu deneyeceğiz. Midilli'nin kuzeyinde zeytin ağaçlarının arasında saklanmış bir köydeyiz, Mantamodos. İlk Midilli videolarımızda zamanımız yetmemiş, anlatamamıştık. Bu küçük ama anlamı büyük köyün adı hem inançlı hacıların hem de ağzının tadını bilenlerin rehberinde yer alır. Çünkü buranın harika bir yoğurdu var ve baş melek Mikail'e adanmış tüm Ortodokslar için önemli bir manastırı var. Taksiaris Manastırı. İçeride baş melek Mikail'in çok özel bir ikonu var. Rivayete göre bu ikon savaşta ölen bir keşişin kanıyla yapılmış. Kimi inanır, kimi efsane der ama ne olursa olsun insanlar burada dua ediyor, mum yakıyor ve bir huzur arıyorlar. Burası sadece yoğurdu ve manastırı ile dikkatimizi çekmedi bizim. Araştırırken Mantamodos'un sadece bir turistik durak olmadığını gördük. Burası Bursa'ya kadar uzanan bir hikayenin de durağı aynı zamanda. Şimdi diyeceksiniz ki ne yoğurdu ne manastırı Bursa'yla ne alakası var? İşte tam da burada bir göç hikayesi devreye giriyor. 1923'teki mübadelede Midilli'den Türkiye'ye giden binlerce insan Bursa'ya yerleşmiş. Aynı şekilde Bursa'dan ayrılıp Midilli'ye gelen Rumlar da buraya, bu köye yerleşmişler. Şimdi deniyoruz.
Ballı yoğurt ben normalde de çok severim zaten ama buradakini çok fazla övdüler. Manda yoğurduymuş bu arada bu. Harika. Sakallı insanların en zor yediği şeylerden biri de baldır. Ama bundan birkaç tane daha yiyebilirim. Şimdi Bursa deyince de bu arada içeride sohbet de geçti. Yani insanlar hakikaten biliyor. Bursa'nın adını az önce ben anlatırken duymuşlar. Bursa, Bursa diyorlar bana. Yani düşünün, bir yoğurt, bir ikon, bir göç. Hepsi aynı köyde, aynı sokakta, aynı havada birleşmiş gidiyor. Ve biz şimdi burada sadece bir şey yemiyoruz ya da gezmiyoruz. Baktığınız zaman geçmişin sesini dinliyoruz. Afiyet olsun. Akşam olmak üzere Petra'ya geldik. Şimdi Petra ve Molivos, adanın turistik sahil kasabası. Kışın çok az hane var ama yazın sahil kenarında yürümek zor. Petra ismini burada bulunan dev bir kayadan alıyor. Kayanın üzerinde de önceki videomuzda uzunca bahsettiğim Ponovya Glikofulusa Kilisesi var. Müthiş ikonalarıyla köyün manzarasına damga vuruyor. Burası geniş plajı ve muazzam manzarasıyla Midile'nin en bilinen köylerinden biri. Biz normalde burada denize girip hem deniziyle, plajıyla alakalı hem de fiyatlarıyla ilgili bilgi verecektik size ama Mantomados'a uğrayınca biraz deniz saatini kaçırdık. Şimdi direkt akşam yemeğine gidiyoruz. Önceki Midilli videolarımız deyip duruyorum ama kusura bakmayın. Çünkü anlattığım yeri bir daha anlatmak istemiyorum. Bu sadece yemekle alakalı, gastronomiyle ilgili bir bölüm olacak. Derya Hanım burada Onikos'u önermişti. Onikos gerçekten çok bilinen ve iyi bir restoran. Hele yani burada yaşayan birisi öneriyorsa muhakkak çok güzeldir de. Ama biz farklı bir yere götürmek istedik. Sizi zaten bilinen bir yere değil de daha farklı bir yere götürmek istedik. Şimdi oraya gidiyoruz. Orada görüşürüz. Yes. Here is the kabak çiçek dolma with peneli inside. It's stuffed. You are frying, right? Yeah. Try tava. All right. I have a little bit barbun today. It's here. And have an All right. We want a barbun. one barbun. See? Yes. And having the calamari fresh. It's for today. It's coming. All right. Yeah, it's a fresh calamari. All right. Do it fried. Fried calamari. Fried, Zarma. Barbun, calamari cu zarma, Kabak. kabak çiçek dolma, That's okay. And first of all, caciki. salati. No, we don't want the salad. Okay, Caciki. one tzatziki. Okay. And one aglioneri. Agioneri. There. Yeah. It's here. Yes. What is the meaning of the restaurant? Yalo. Meaning? Is the water and the sea together. Is the go in the yalo. Yalo. Dalga. Dalga. Ew. Yeah. All right. Dalga. Okay. Yeah.
Şimdi ilk olarak kızarmış kabak çiğ dolması deneyeceğiz. Bizim orada kabak çiğini normal pişirirler, böyle kızartmazlar. Bunu ilk defa deneyeceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Kızartması güzel, biraz yağ çekmiş ama çok hani bir lezzet değil. Çok yiyeceğim bir şey değil. Balık olarak barbun söyledik. Bir porsiyonda 5 tane balık var. 2 tane büyük, 3'ü birazcık daha küçük ama bence bir kişi için çok çok rahat yeterli. Tadı da gayet lezzetliydi. Şimdi kalamar, bir kalamar endeksi diye bir şey var Yunanistan'da. Buna dikkat etmek lazım. Kalamarı düzgün restoran, iyi restorandır. Fiyatları da, restoranlar arasındaki fiyatları da kalamar üzerinden değerlendirebilirsiniz. Buraya gelelim. Fiyat böylesine turistik bir bölge için gayet uygun. Lezzet mi? Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Bunu yakında bir yerde gene söylemiştim ama burada da aynı. Çok lezzetli yapmışlar. Bir de gerçekten kocaman yani. İyi akşamlar. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Şimdi Thank you. Arnavut rakının adı ne? Raki. Yeah. It's O da coming Raki. from Albania. What is Raki. the name? Raki. Raki, yeah. It's the same. It's very strong. It's 45, it's 47. Chico. Yeah, Chico. The same, the Chico. Yeah. Rıdvan sağ olsun bize Arnavutluk'tan getirdiği rakıdan ikram etti. Şimdi biraz yolda giderken akşamlar. değerlendirelim. Görüşürüz. Görüşürüz. Thank you very much. İyi akşamlar. Kalemista. Kalinikta. İyi akşamlar. Yalu'dan çıktık. Şimdi Petra'nın dar sokaklarında yürüyüş yaparak günü sonlandıracağız. Hemen yorum yapalım. Önce burayı niye seçtik onu anlatayım. Farklı şehirlerden 2 tane arkadaşım sıklıkla geldikleri bir yermiş. Çok beğendiklerini söyledi ve böyle damak tatlarına güvendiğim insanlar. Onların tavsiyesi üzerine geldik. Beni üzmedi kısacası. Yani lezzetliydi, güzel yemekleri vardı. Hani ortam, mekan da güzeldi. Restoran sahibi de son derece sıcakkanlı. Türkçe de biliyor. Hani Türkçe bilmeyen misafirler için de bir avantaj ve porsiyonları büyüktü. O yüzden tercih edilebilen bir yer. Üzmez. Türkçe Türkçe bilmeyen misafirler için de avantaj olabilir tabii. Aynen. Kemal sen ne diyorsun? Ben bayıldım. Abi çok güzeldi, çok tatlıştı, çok kibardı. Hem de gitmeden önce bana bir sürpriz yaparak bana bedavaya dondurma verdi. İşte asıl mesele bu galiba. Ben de şunu söyleyeyim. Kalamar gerçekten çok lezzetliydi. Normalde bizim damak tadımıza pek uygun değildir balık pişirme şekilleri. Bu adalarda bence öyle en azından. Biz Türkiye'de balığı daha iyi pişiriyoruz. Öyle diyebilirim. Ama burada balık da iyi pişmişti. Barbun yemiştik. Bence lezzetliydi. Tercih edilebilir. Günaydın. Sabah kahvaltı yaparken bile dün Yalu'da yediklerimizin tadı damağımızdaydı. Harika lezzetlerdi. Tekrar teşekkür ediyoruz. Şimdi bugün Skala Skamya'ya gideceğiz. Ama önce Molivos'ta çok meşhur bir fırın var. Adı fırın. Düz fırın yani. Orayı göstermek istedik. Şimdi oraya geldik. Ondan sonra Skala Skamya'ya doğru yola çıkacağız.
Molugos'un dar sokakları gerçekten çok güzel. Görünmeye değer. Bu taraftaysanız muhakkak gelip gezin. Bir yerde buranın Avrupa'nın en güzel sokaklarına sahip olduğuna dair, hatta birkaç yerde ödül aldığına dair bir şey görmüştüm. Yani ödülü kim verdi, nasıl verdi ya da kaynak nedir bilmiyorum ama daha güzellerini gördük. Fakat burası da gerçekten çok güzel. Muhakkak gelip görmeye değer. Skala Scamia'ya geldik. Bu balıkçı köyü adanın mutfağının en iyi örneklerinden birini sunan, önceki Midilli videomuzda da kısaca gösterdiğimiz ve hakkında hem Instagram'dan hem de YouTube yorumlarda çok soru gelen Muryatu Miribili restoranına ev sahipliği yapıyor. Burada restoranta gittiğimizde sahibi Vangeli ile birlikte hem Yunan yemeklerinin derinliklerine inip hem de bu mekanın mutfağındaki sırları keşfetmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz. Hadi gidelim. Merhaba. Merhaba, nasılsın? Sağ ol. Sen nasılsın? Nasılsın? İyi misin? İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın? Special. Ha. Hello. Evet, işte buranın sahibi Vangeli. Merhaba. Oturalım mı biraz? Tamam. Tamam. Nereye geçelim? Şöyle rahat. Dişi olmayanlar bile tüketebilir yani. Çok rahatlıkla hani bir bebeğe ver, çok rahatlıkla dişi olmayan bir bebek de çok rahatlıkla tüketebilir. İnanılmaz lezzet. Bu arada Vangeli Fenerbahçeli misin? Leften Leften. famous. Lezzetten gözlerim doldu. Öyle. Aşırı iyi mi? Aşırı iyi. Bana kalmamış. Burada gastronomi konusunda çok önemli birisi bizi bekliyor olacak. Ama önce Petra'da kahvaltı. Okay. For takeaway. I thought, For takeaway. I heard Yeah.